Ciao a tutti i bambini Ragazzi Oggi c'è Il nuovo aggiornamento di Adopt Me Siccome hanno confermato I Ocean Egg C'è l'aggiornamento Ma i Ocean Egg non ci sono Questo aggiornamento mi sembrava Tipo quello del Jungle Egg Però comunque Adesso andiamo E vediamo come Il Il aggiornamento Allora già intravisto Ocean Egg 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 Releas Allora Non so come si pronuncia ma io l'ho letto Non c'è E allora Noi andremo a vedere Già da adesso Che ci sarà Allora Se si Il level Irreasing Jet Fossil Egg Sì ragazzi dovete comprare un botto di Fossil Egg Before they replaced Allora Teleport Eh Total Nursery Allora Andiamo Ma non ci sono I Ocean Egg Non so se ci sono Non ci sono Donna mia Quante bancarelle Quante bancarelle Le metto pure io Ehm Guardate quanta gente Che sta venendo Io la metto qua Vabbè Allora Tre Due Uno Andiamo Andiamo a vedere Andiamo a vedere E dai Sanno ancora Questi Fossil Egg Allora Io ho già guardate Già Tengo Ehm Già tengo Quattro Fossil Egg Perché mi Le ho Uh Leggo qui Che hanno Non mi dire che Ma mi fate Closing up La cosina La Non mi dire Perché già Cioè guardate Guardate qua Gumball Machine Current Egg Che della Fossil Egg Next Egg Ocean Egg Ragga Madonna Ragazzi Non lo so Allora Andiamo a vedere Se Che ci sarà Ah Ah Come si dice In piazza Allora In tre Due Uno Madonna Ragga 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 Oddio Che ci sarà Oh Non lo so Eh Tre Due Uno Niente Niente Eh Niente Che cosa Com'è che Niente Niente E Danno Mi Eh Eh Oddio Oddio Sono le alghe Oddio No Ragga Oddio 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 Che Bello Oh Ragga Se c'è qualcosa Col tabellone Che Che fanno Col timer Sclero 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 Allora Ecco Ah Non c'è Per Il timer Uh Quello Sarà Un nuovo Pet Che Uscirà Andiamo Con il nostro Con il nostro Bu Ratto Andiamo con il ratto Perché il ratto Non l'ho mai Trovato Dopo Faccio vedere No Non voglio Trade Non è ora Di fare Trade Comunque Andiamo dopo Giggetto Giggetto Quando sei Bello Allora Ecco qui Io vado più vicino Al grenchio Al grenchiello Guardate Guardate L'acqua Raga No No Raga L'acqua L'acqua Raga L'acqua Dovete Vedere No Vabbè Ma L'acqua È uguale È uguale Però Vabbè Comunque Uh Ah Ma qua Adietro Non l'avevo Visto Cioè Non lo so Guardate Che è uscito Guardate Ocean Egg In sei giorni Che comunque C'è fra sei giorni